Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 13. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 13. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ, daꞈ la uiˍ la kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. G'aˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi le le kanˉ te ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve, teˇ nyi le g'aˆ htaꞈ mawˬ-a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te g'a le k'o, nyi ma hk'aw g'aˆ shaˍ caˇ gaˇ jaˇ ceˇ. K'o awˬ shehˍ hpaˇ geh maˇ lawˬ haˉ ve pa taw, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, g'aˆ teˇ hkeh hk'awˇ doˆ-e leh k'oꞈ-e leh tiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ. A shu kaꞈ maˇ mawˬ. Ha lehˬ ha k'a te tiˇ caˇ leh peuˬ sheˍ ve yoˬ. K'ai shawˉ pawˍ hk'e hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'e gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ geh laˬ leh, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ teˇ hkoˇ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'a te ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ aˉ nyaˇ g'aˆ hk'aw caˇ ve ngaˬ maˇ mawˬ dawˇ ve laˇ, ngaˬ mawˬ-a ve ngaˬ shiˍ-a ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haˉ, nawˬ mawˬ-a ve laˇ, nawˬ shiˍ-a ve laˇ, ngaˬ mawˬ-a ve, ngaˬ shiˍ-a ve. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkoˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hto piˇ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ shiˉ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkoˇ oˇ hpaˇ g'a piˇ-a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ htoꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ, oˇ hpaˇ k'awꞈ laˬ-oˬ ceˇ. Nawˬ g'aˆ dawˇ nawˇ laˇ g'aˆ. Yawˇ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ laˇ dawˇ leh, oˇ teˇ shiˉ kaꞈ teˇ hkoˇ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ-a ve. Teˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ, shehˆ shiˉ tiˉ maˇ heˆ, awˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ te laˇ htaˇ, maˇ piˇ gaˇ-oˬ chi hpaˇ beuꞈ jaˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ hkawˇ g'aˆ hpfuhˇ k'awꞈ shaiˍ laˇ k'oˆ piˇ-a, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ piˇ-a, kanˉ taˇ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ piˇ-a, yawˇ dawˇ cheˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw le-oˬ, ngaˬ g'aˆ shaˍ meuꞈ jaˇ pa taw, nawˬ ve g'aˆ teˇ hkeh ngaˬ hk'awˇ dawˆ caˇ ve yoˬ. G'aˆ oˇ ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, ngaˬ kanˉ awˬ hk'awꞈ taˇ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ piˇ ve naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ k'o, Awˬ, nawˬ meuꞈ leh dawˆ caˇ ve, nawˬ hk'awˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ yaꞈ yeuˇ ve, nawˬ maˇ yuˬ baˬ ne. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te, nawˬ maˇ yuˬ baˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ ceˇ. Hk'e leh shawˉ pawˍ hk'e hk'awꞈ nyi k'awꞈ gaˬ leh g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve, g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ htoꞈ ve teˇ yanˇ, shehˆ oˇ hpaˇ k'awꞈ laˬ-oˬ mehˍ. Nawˬ g'aˆ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ tuˬ ve, maˇ piˇ laˇ, maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o teˇ hkoˇ pehꞈ k'oˆ ve, hto piˇ, hto piˇ, nawˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ, nawˬ maˇ piˇ laˇ. Ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ hkawˇ peuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ hu paˍ chi teˇ g'aˇ, hkawˇ kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, shu maˇ mawˬ hehˉ dawˇ leh, shu maˇ shiˍ hehˉ dawˇ leh, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo shu maˇ shiˍ lo ngaˬ hui g'a ca te yaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ sheh g'aˆ hk'awˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mawˬ-a ve yoˬ. Shiˍ-a ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ tawˆ la ve ceh k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ g'aˆ hk'awˇ paˍ chi hpaˇ lehˬ, g'aˆ hk'awˇ caˇ ve teˇ pawˆ-a pa taw, yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ shehˆ shiˉ awˬ shiˉ laˇ leh shu aꞈ g'a piˇ k'ai ve hk'e le. Ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ loꞈ la chehˇ htawˇ, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-a laˇ, awˬ shiˉ maˇ cawˬ. Tawˆ-e ve le, laꞈ sha g'a k'o laꞈ mehˍ tawˆ-e ve, laꞈ mehˍ g'a k'o laꞈ sha tawˆ-e ve, awˬ bon g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˉ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkuiˬ la g'a ve hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ pa taw yoˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le, ha lehˬ ve maˇ cawˬ. Kanˉ hk'aˬ ma te gaˬ te, aˬ moˍ oˇ hpaˇ laˬ k'o oˇ hpaˇ g'a piˇ tuˬ ve, ha lehˬ ve pyawˬ ve maˇ cawˬ. Ca pa teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ha lehˬ maˇ g'a pyawˬ maˇ g'a tuˬ chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve ha lehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aw yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ leh naˍ, cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 28, 13 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ, uiˍ la daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ faˉ ve, maˇ hpeuꞈ tawˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve hk'e le, uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ ce. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui te hkawˇ nawˇ k'o g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a teh taˉ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ le ha lehˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw ma yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'awꞈ te yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ tawˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ, yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, chaw maˇ tawˇ taˍ, maˇ dawˇ nawˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ 10:17 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ ca cuˇ leh g'a k'oˆ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a ponˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehˇ laˇ ve hk'e le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a te chehˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui chaw htaꞈ te yaꞈ k'o chaw aꞈ, G'uiˬsha te yaꞈ k'o G'uiˬsha, awˬ moˍ te yaꞈ k'o awˬ moˍ aꞈ, le a shu hk'awꞈ te yaꞈ k'o hk'awꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawˉ ve teˇ ceuˬ a shu kaꞈ g'a na ve, a ciˉ taˇ te laˇ, a ciˉ taˇ tiˇ pehˍ laˇ, a ciˉ taˇ dawˆ pehˍ laˇ, mawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na na-e te leh, mawˇ aꞈ kaꞈ yuˬ leh chaw aꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve chi hk'e le maˇ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ maˇ taꞈ law. Yawˇ hk'aw yawˇ luˬ tuꞈ suh hkanˍ suh, luˬ suh sheˆ suh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, lawˬ hkawˉ chehˇ-oˬ ve awˬ, a ciˉ taˇ dawˆ laˇ, taˇ tiˇ pehˍ laˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ k'ai k'oˆ leh hk'e ceh ceh lawˬ hkawˉ chehˇ-oˬ kaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ chi, shu htaꞈ te luˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi, awˬ leh meuˇ shuˉ ve maˇ daꞈ ve law k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ g'a nyi k'o hk'a lehˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ lawn awˇ maˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon yehˬ lo k'ai leh, yawˇ geh lo chaw hk'a biˇ hpoˆ laˬ leh henˇ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ shawˉ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ tcuhˆ veu laˇ leh oˇ vuiˇ suhˍ lo teh sheˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ haˉ pui shiˍ g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ g'awˇ-a ve, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo ceh tiˉ bvuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ haˉ pui shiˍ taˍ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'awꞈ lehˬ k'awꞈ te leh bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, yaˇ miˇ ma ceh tiˉ chehˇ-a law. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ laˇ k'oˆ na nyi, teꞈ chiˉ maˇ te laˇ. Eˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te. Teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ k'awꞈ shiˍ la kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve chaw teˇ moˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ moˍ lehˬ a shu le, yaˇ miˇ ma htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ tuˬ g'awˆ kaˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve shiˍ laˇ k'oˆ k'o, ca jaˆ nyi a ve naˍ, vaˇ ca htawˇ a ve naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ ca k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ k'oˆ ve, awˬ chi ve awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yaꞈ a laˇ ni naˍ, dawˇ ca caˇ nyi la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ yoˬ naˉ, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ Hpaˍriˍsehˇ a taˍ leh, paw hkuˇ a taˍ leh, bon yehˬ g'uˇ suhˍ ve pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui shiˍ yuˬ leh baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tehˆ nyi leh k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ chehˇ ve laˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi k'o, kaꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ hk'aw ca peuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaw yaˇ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, haˉ pui shiˍ g'awˆ kaˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ htaˇ ve yaˇ miˇ ma hk'e le le, haˉ chawˇ haˉ paˆ ca te leh, haˉ pui shiˍ g'awˆ kaˍ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ, ca k'oˆ g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ peuˬ ceh tiˉ yaw ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui yuˬ leh haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ haˆ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve a shiˍ-oˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Haˉ pui shiˍ htaꞈ ceh baˬ teh taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo mui-a ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chi teˇ moˍ shonˇ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, teꞈ chiˉ maˇ te. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve lehˬ, yaˇ miˇ ma chi venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ ponˬ chiˇ leh, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw haˉ pui shiˍ g'awˆ-a ve chaw lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ yehˬ ma k'aw-a ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw lo nyi leh le, teˇ ceuˬ ceuˬ venˇbaˆ nyi mawˬ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ aꞈ nawˬ maˇ yuˬ baˬ baˬ te leh, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ tehꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o, yehˬ miˉ ehˉ te leh nyi-a, oˇ paˉ teˇ yehˬ mawˇ tsuhˇ ve a nyi ve, hto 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 chaw co ma k'oˆ ve bawˬ jaˇ. Mawˇ tsuhˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ pawˆ shiˉ kuiˉ tiˉ, hk'aˬ shawˉ chi shawˉ tsuhˇ huˉ-e mawˇ k'oˆ ve chi shiˉ kuiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ shawˉ teˇ shawˉ-e k'oˆ ve awˬ hpawˇ chi na bawˬ jaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le, hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh awˬ hpawˇ chi yawˇ awˬ miˇ ma maˇ tuˬ shiˍ taˇ sha pehꞈ g'uiˬ te leh yawˇ mehˆ g'uˇ hk'a lehˬ shiˉ leh kehˬ te teh piˇ ve. Yaˇ miˇ ma chi k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ nyi ve ceˇ, oˇ teˇ yehˬ mawˇ tsuhˇ ve nyi leh, hto, yaꞈ shawˉ teˇ oˇ mawˇ tsuhˇ ve kehˬ law vaˬ k'oˆ ve ceˇ. Mawˇ tsuhˇ kehˬ ve laˇ maˇ kehˬ ve laˇ k'oˆ maˇ heˆ, mawˇ tsuhˇ kehˬ maˇ heˆ. Yawˇ geh ve mehˆ g'uˇ maˇ shiˆ baˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ mawˬ leh shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ puiˉ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ taˇ nyi mawˬ daꞈ loˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ loˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ loˬ le. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 11 leh 12 awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi, vuiˇ suhˍ teˇ shiˉ bon lawˬ ve bon maˍ ve awˬ htaˇ kaꞈ hk'ai taˉ peuˬ ve pa taw, Daˍviˆ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ te taˍ ve htaꞈ venˇbaˆ te taˍ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ le. Yawˇ hk'aw yawˇ e se se hk'a sha sheh hk'a pyawˬ pawehˇ maˇ heˆ pawehˇ te chehˇ ve ceh tiˉ meh sheˍ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te chehˇ a le k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ suh ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ k'aˉ leh k'awꞈ heuˆ piˇ a ve k'oˆ ve, awˬ hoꞈ ha te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ meh htuˉ pui hpa htaꞈ veuꞈ deh leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 a g'aw a nyi, Ngaˬ lehˬ awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, hkawˇ hkanˇ daꞈ ve yawˇ k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve, yawˇ yaꞈ ve yoˬ. Yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Shu miˇ shu yaˇ yaꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le, Daˍviˆ lehˬ Uˇriˇyaꞈ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ te yaꞈ ve teˇ pawˆ aꞈ peuˬ k'o, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na ve tehꞈ, G'uiˬsha chi Daˍviˆ hpawˇ lo chehˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Htaꞈ pa taw k'o, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to yaꞈ kuiˬ yaꞈ ve tehꞈ maˇ dawˇ leh, teˇ haˉ kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo mehˍ htuˉ puiˍ hpa htaꞈ veuꞈ deh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve, taˇ heꞈ teˇ maˬ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ yawˇ g'uˇ suhˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. Saˍmo-eˍlaˆ maˇ heˆ k'o tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ ve, yawˇ tuˉ tanˇ ve, nawˬ htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, nawˬ te maˇ hpehꞈ ve te ve le k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ shiˍ. Chi nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve mehˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmawˇriˆ chaw aꞈ ca te luˬ leh jawˇmawˇ awˉ gaˇ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ piˇ k'oˆ ve, a maˇ tiˉ pehˍ pehˍ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve a kaꞈ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ chu jaˇ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ dawˇ leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve k'oˆ ve, chi ve kaꞈ nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Nawˬ chi hk'e te pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ. Yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chiˇ baˬ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, maˇ ha lehˬ ve maˇ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ leh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ a kaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ a leh dawˇ hpfuhˆ ve k'o, hk'a maˆ teˇ yaꞈ kaꞈ, hk'a heuˆ teˇ yaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ. Chehˇ haˍ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Chaw daꞈ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ g'a lawꞈ lawꞈ, ngaˬ hui te ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui hui ngaˬ hui venˇbaˆ chi ca hoˆ zuhˇ maˇ g'a. 1 Peˍtruˆ awˬ hiˉ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve pa taw, hk'aˬ ma teˇ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve, maˇ pyawˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi nyiˇ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa maˇ suh sheˍ kaꞈ, awˬ pa geh g'a keunˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi hk'a g'a lawˬ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ geh vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai leh pyawˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ mawˇ jeˬ hk'a peuˬ kaꞈ peuˬ leh, yawˇ chi shu ve geh kanˉ ca te htaˇ vaꞈ hawˉ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, oˇ kaˬ lo vaꞈ caˍ ve awˬ teˇ hpaˍ caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hk'e ceh ceh maˇ tuꞈ tehꞈ yawˇ shiˍ la htaˇ, ngaˬ ngaˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ taˇ shawˍ laˇ, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ a k'oˆ leh, dawˇ hpfuhˆ leh awˬ yaˇ paˍ chi k'oꞈ e ve, awˬ pa geh gaˬ htaˇ awˬ pa hk'a dehꞈ k'awꞈ beh k'uˉ leh bon nuˬ piˇ leh aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ leh laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ leh, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ, chu jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ dawˆ leh pawehˇ te leh haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ venˇbaˆ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ la ve, ngaˬ pa geh ngaˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ awˬ ceˬ maˇ heˆ. Awˬ pa geh ve awˬ shinˉ, awˬ pa geh ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ g'a chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ngaˬ shu ceˬ te ve hk'e ceh ceh maˇ haˍ yaw. Ngaˬ awˬ hk'aw leh shu ceˬ te ve vaꞈ awˬ kaꞈ caˇ gaˇ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve chaw, oˇ, ngaˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve law tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve, dawˇ shiˍ la ve, yawˇ dawˇ shiˍ la la teˇ pawˆ teˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ngaˬ ngaˬ pa geh k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ yanˇ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ awˬ ceˬ ceh shawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ ceˬ shawˍ laˇ kaꞈ hk'a leh g'a veuꞈ-aw, hk'a leh g'a caˇ-aw naˉ, awˬ ceˬ ceh shawˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh, dawˇ hpfuhˆ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ hk'a k'awehˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ e leh, hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, venˇbaˆ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ g'a taˉ ve awˬ yanˇ hk'e le ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ piˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve hk'e le ve, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ vaꞈ hawˉ kuiˬ taˇ pyawˬ chehˇ loˬ. G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve te yaꞈ taˉ ve htaꞈ ca dawˇ mawˬ ve hk'e ceh, ca dawˇ mawˬ a leh nyi ma maˇ sha ve hk'e ceh maˇ heˆ awˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ hto ve ngaˬ meh teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ chi hk'e te hawˉ caˇ awˬ lawn tehꞈ dawˇ leh, hpu teˇ hpaˍ ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh yawˇ hk'aw k'awꞈ peˍ nyiˉ suh ve, chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ca dawˇ nawˇ ve ceh, ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve ceh k'o, G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ la k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ, ngaˬ chi hk'e te k'o yaꞈ e ve law. Teˇ pawˆ dawˇ maˇ yaꞈ tuˬ k'awꞈ gu te-a k'oˆ ve chi kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Oˇ, ngaˬ chi hk'e te yaꞈ-oˬ ve pa taw, ngaˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te leh chi ve htaꞈ k'awꞈ hoˉ beh-a k'oˆ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma shiˍ hkoˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ te taˉ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu piˍ hk'aw k'oˆ ve k'o, meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve hpawˇ lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ve dawˇ sha ve htaꞈ k'awꞈ ca yuˬ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ suhˍ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, yawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa ve awˬ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw awˬ yaˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ piˇ awˬ ceˬ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ k'oˆ ve hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Awˬ pa geh k'oꞈ e tuˬ yawˇ dawˇ cheˇ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ nyi teˇ sha g'uˇ venˇ hk'aw lo k'aˬ lo k'aˬ lo te Yoˇnaˆ chi bon maˍ toˇ ve chi teˇ hkawehˇ tiˉ maˍ ve, awˬ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yoˇnaˆ chi hk'e te maˍ ve hkawˇ a kaˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, lehˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ k'oˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ law. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ law, Aˍsuˆriˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ maˇ ce la piˇ, maˇ toꞈ baˬ tcuh k'oˆ ve htaꞈ Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 maˬ, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jeꞈ meu leh hk'awꞈ laˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ, hkawˇ nawˇ tiˉ k'oˆ leh awˬ chawˇ paˇ shehˆ g'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ lehˬ nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve tiˉ k'oˆ ve chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha na nyi piˇ ve le. Yawˇbaˆ-oˬ, ngaˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ teˇ hpaˍ htaˇ nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi ngaˬ poˬ hpiˇ poˬ laˬ kaꞈ teh htaˇ nawˬ htawnˍ ma g'a ga laˇ ve le k'oˆ na nyi htaˇ, Yawˇbaˆ kaꞈ teꞈ chiˉ hk'awꞈ maˇ g'a leh chi hk'e awˬ leh meuˇ yaw hk'awꞈ a ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jeꞈ meu leh hk'awꞈ laˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jeꞈ meu leh hk'awꞈ laˉ hk'awꞈ chehˇ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ maˍ ve. Yawˇbaˆ kaꞈ oˇ hk'e te venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ heˆ k'awꞈ maˍ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh nyiˇ pun ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 23 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ ve yawˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shawˍ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ geh jeˬ 10 lanˬ cha ve law ceˇ. Chi pa taw yawˇ ca kuˬ e ve, Nawˬ ngaˬ geh jehˬ teˇ chi laˬ chaˇ ve law vaˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hkawˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ shaiˍ laˇ tuˬ ve yoˬ, jawˇmawˇ-oˬ. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ shaiˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ a ciˉ htawnˍ hk'aw taˇ yuˬ keu laˇ. Ngaˬ ve miˇ yaˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ taˇ yuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ a nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. A ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o taˇ shaiˍ laˇ loˬ. Ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Jeˬ teˇ chi laˬ ponˬ aˉ ve tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaꞈ k'aw teˇ taw kaꞈ yawˇ geh hpu teˇ ha chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh, Ngaˬ ve jeˬ teˇ ha ve haˉ hk'awꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ yeuˇ hkanˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ maˇ na. Yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ keu, yawˇ ve mawˇ jeˬ g'aꞈ yuˬ. Yawˇ ngaˬ ve jeˬ teˇ ha maˇ hk'awꞈ laˇ ceh ceh k'o, yawˇ htawnˍ hk'aw taˇ yuˬ tawˆ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi maˇ g'a leh, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ teˇ chi laˬ chaˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Htaꞈ maˇ tawˇ nawˬ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve pa taw, nawˬ teˇ chi laˬ ve ngaˬ ponˬ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ piˇ cawˇ ve. Chi pa taw yawˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ ponˬ piˇ ve law. Chi pa taw nawˬ kaꞈ jeˬ maˇ shaiˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ kaꞈ nawˬ miˇ nawˬ yaˇ kaꞈ nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ shaw yuˬ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ geh laˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'e le, shu htaꞈ venˇbaˆ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ shu venˇbaˆ taˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ ca ponˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ veuˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ yaꞈ yeunˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jawˇ awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ leh, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jawˇ paˇ lo teˇ geh k'awꞈ jiˇ loꞈ-e veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.